ông quỳ chỗ. Ông chúng mình vừa đáp cả một to cái chấm nợ ca này chạy thì sạm nạc ca sạm nạc ca được thay đi ông nhầm đẹp một to vừa sạm nạc ca sắp đặt khay cam xã xây nẹ chùm niên Ysa Osman bệnh chọc ta làm chi sạm nạc ca cái nhà chi sĩ hoáng là đi cam bị thần phía bọt tầm miên bọt tầm miên phía kỳ nước bọc lô đề ông nhầm đẹp có hẳn chưa nhà châu rùm trong cái chấm nợ ca sạm nạc ca thay đi Some group look at him, some rock son again with my knee, Kalamji got some quack in hair. Group picky the arm, near drink at any knee, mean what the mean. Look like tie look, gong some on, made to be cheat, got pick that I look kiss some pond, bantun and no more hair. Got none of what the mean, not my knee, die mula hat dog clone. They like look noon cheer, mean what the mean, look and took come clone can ground size of Nakani, they look, snap some lap monks at mean what the mean, like thought, big and took some naka. The cut lap monks at the ball look noon cheer, bamboo cold dog, Kalamji right high. Nhà chấm niên đã trong một đợt khai cam bình chọn nước ngày nít lục Ysa Osman, lục bên cạnh nhà Julie Badesh đại chi mình trai chấp bập bắc ca giả lấy dạ cho con sự kết miền vật miền đội hai nước mình tục sau nhà ca nì sống ở con lục thiên bà ông quân cạnh nhà chi gì hoáng chi tập bốn nãy ông nhầm ra tập lại được tập nào xong được bảo chuẩn chụp cho nôn chi chỉ một sân ông nhầm ra ban được tua lịch khất xong lại mong sức cho rùm nông sản nhà ca để to không một tục sản nhà ca nì ra bảo chuẩn chụp cho nôn chi ចុះថ្ងៃទី24ខែមីនាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៃថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី24ខែមីនាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិន
ពីបន្ទប់ឃុំខ្លួន1ស្ថិតនៅក្រោមសាសនមការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់ជាពេលសកម្មភាពជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជំនួយចុះចូលនៅក្នុងការសកម្មភាពនេះ ហើយមុននឹងផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមវិទ្យាការពីក្តីលោកខៀវសំផននឹងការសួរនេះដល់ចំពោះអ្នកជំនាញអង្គជំរះចេញដីការសម្រេចផ្ទាល់មាត់ទៅលើសំណើសុំរបស់សាស្ត្រាចារ្យសូមឲ្យកោះហៅសាក់សីបន្ថែមពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលឯកសារ ដោយអនុលោមតាមវិធាន874នៃវិធានផ្ទៃក្នុងសាក់សីនិងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីទាំងពីររូបនោះមានហាសនាម PTC 1014និង PTC 290ឯកសារ E390អះអាងថា ដោយសារតែនៅពេលនេះសាក់សីនិងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន3រូបក្នុងចំណោមពួកគេទាំងប្រាំរូបដែលសហប្រញ្ញាបានស្នើឡើងសម្រាប់អង្គហេតុមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលបានទទួលមរណភាពទៅហើយនោះដូច្នេះដើម្បីជាប្រយោជន៍យុតិធម៌អង្គជំរះត្រូវស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីនិងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីទាំងពីររូបខាងលើនេះហើយបន្ទាប់ពីស្ដាប់សារណារបស់ភាគីទៅលើសំណើសុំកាលពីថ្ងៃច័ន្ទទី 6ខែមីនាឆ្នាំ2016នឹងបានកត់សម្គាល់ពីលក្ខខណ្ឌនៃវិធាន 873និងវិធាន 871នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះសម្រាប់ស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណី PTCCP 1014ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះនឹងផ្ដល់សក្ខីកម្មរយៈពេល1ថ្ងៃនៅសប្ដាហ៍ក្រោយបន្ទាប់ពីការស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក់សី PTC W 1012បានបញ្ចប់អង្គជំរះនឹងចេញ
sầm ăn hết chia lệ lệ xó hơn được bên sầm trọc hàng mộng đi hay chụp bộ xã xây đại miền hà dân niêm PTC đại bà dũ mùi quân đọc bẩm bờ ông nhầm ra nâng trên cho đây dùm rạch nơi bê lệ chập chập hàng mộng đi phong đài và chỉ bắt đầu tới ông nhầm ra bắt đầu bị đưa ra chuyên từ cổng mê tử vi ăn trại chiết cả việc đây lục khi dùm phón đại bây mình học các bản to ca tăng sớm luôn này đó chỉ bố này chấm liên Ysa Osman Merci, Monsieur le Président. Bonjour. Je voudrais poursuivre là où nous nous étions arrêtés. Et avec l'autorisation de M. le Président, je voudrais remettre un deuxième classeur à M. Ysa Osman pour lui permettre de suivre pour éviter les problèmes d'hier. Ça ne sera pas sur l'intégralité des documents que je vais citer, mais en tout cas, pour avoir un certain nombre de documents et à l'attention des parties, les documents en question sont E3-2653. Je précise à l'attention de la Chambre des parties toujours que les documents E3-9500 Et E3-1-6-2, ce n'est simplement que la première page des déclarations de ces deux témoins pour m'éviter d'avoir à dire le nom en audience publique et pour que M. Osman puisse se référer au pseudonyme que nous avons marqué sur la première page des documents de ces déclarations. Donc avec l'autorisation de M. le Président, si on peut remettre ce que nous avons dit. Monsieur le Président, si on peut remettre Monsieur Ysa Osman. Hier, nous avons évoqué deux témoins, Amat Sophia et Nosatas, que vous avez interrogés et que vous avez mentionnés d'une part dans le Cuba, mais dont le récit figure dans The Cham Rebellion. Une question au sujet de Amat Sophia et de Nosatas. Est-ce que vous les avez rencontrés une fois ou plusieurs fois dans le cadre de la rédaction de vos ouvrages ? ពីពលរដ្ឋពលរដ្ឋមានលំអិតហ្នឹងគឺម្ដងប៉ុន្តែឆ្លៀតឱកាសនេះខ្ញុំអាចសូមឆ្លើយនិងសំណួរចុងក្រោយដែលលោកស្រីបានចោទសួរខ្ញុំម្សិលមិញបានទេពីព្រោះក្រោយពីលោកស្រីសួរទៅខ្ញុំបានបើកសភៅរបស់ខ្ញុំផ្ទៀងផ្ទាត់ឡើងវិញហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានចម្លើយច្បាស់លាស់មួយជូនលោកស្រីអ្វីដែលលោកស្រីបានលើកឡើងថាហេតុអីបានជាសាក់សីនៅសត្តានិយាយថា 40 ហើយខ្ញុំសរសេរដាក់100ឬគឺខ្ញុំមានផុសតាងមានអំណះអំណាងដើម្បីឆ្លើយតបឲ្យបានច្បាស់លាស់នឹងសំណួរនេះបាទអង្គអង្គជំនះអនុញ្ញាតបើសិនជាលោកមានមូលដ្ឋានដើម្បីបញ្ជាក់បញ្ហានេះឲ្យច្បាស់លាស់បន្ថែមទៀតហើយបន្តមកលោកឆ្លើយនឹងសំណួរថ្មីដែលតាំងសំណួរដោយសហមេធាវីអន្តរជាតិកាលពីក្តីលោកខៀវសំផន បាទអរគុណលោកប្រធានយោងទៅលើការសរសេររបស់ខ្ញុំក្នុងសិភៅទី1ដែលមានចំណងជើងថាឧបុបាត្រង់ទំព័រទី6ខ្ញុំបានសរសេរថាមានមនុស្ស6នាក់នៅក្នុងចំណោមមនុស្សប្រហែលជាជនជាតិចាមប្រហែលជា100នាក់ មានមនុស្ស6នាក់ដែលនៅរស់ក្រៅពី6នាក់ហ្នឹងគឺបាត់ខ្លួនបានន័យថាស្លាប់ទាំងអស់ហើយចំពោះ
Sasai no sata. Dal lok srei mei thevi kot ban deuk lang msal mai. Trong chumnoch tha mien krom neri neu liu, muoy krom mien chumnuon praman 40 neak. Pontae 40 neak ni som bacheak tha man men chumnuon dal chun chiet cham dal trou ban ke samlap neu phum tria. Nam mun pel dal ke samlap ke thveu ka su chumlai គេធ្វើការឃុំខ្លួនហើយគេធ្វើការរាប់នោះមិនមែនចំនួន40នាក់នេះទេ40នាក់នេះសូមបញ្ជាក់ថាគឺជាចំនួនមួយដែលគាត់ប្រមូលផ្ដុំគ្នានៅវត្តខ្សាច់ប្រឆេះនៅស្រុកក្រូចឆ្មាមានវត្តមួយគេហៅថាវត្តខ្សាច់ប្រឆេះអញ្ចឹងគាត់ប្រមូលផ្ដុំគ្នាដែលគេបញ្ជូនដំណើររបស់គាត់ហ្នឹងក្រុមរបស់គាត់មាន40នាក់ហើយចំពោះអាម៉ាត់សូហ្វីយ៉ាដែលខ្ញុំបានយោងនៅក្នុងការសរសេររបស់ខ្ញុំថា100នាក់ប្រហែលជា100នាក់ដែលត្រូវបាត់ខ្លួននេះគឺអាម៉ាត់សូវីយ៉ាគាត់នៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំបានអានកិច្ចសម្ភាសរបស់គាត់គាត់បង្ហាញថាមានចំនួន35នាក់ក្រុមរបស់គាត់ដែលគេបញ្ជូនចេញពីវត្តខ្សាច់ប្រឆេះប៉ុន្តែមាននារីផ្សេងទៀតដែលខ្ញុំបានអះអាងនៅក្នុងថាការស្លាប់ប្រហែល100នាក់នេះគឺឈ្មោះម៉ៅម៉ៃសំម៉ៅម៉ៃសំនេះគាត់ថាតាមទៅការចងចាំរបស់គាត់គាត់ចាំថាមុនដែលពេលគេស្លាប់មិនមែនពេលដែលគេបញ្ជូនគាត់ពីវត្តខ្សាច់ពិឆេះទេគាត់ត្រូវបានគេបញ្ជូនពីកន្លែងផ្សេងទៅដល់ផ្ទះមួយនៅភូមិត្រីនោះដែរប៉ុន្តែចំនួនដែលគេរាប់មុននឹងត្រូវគេសម្លាប់ហ្នឹងគឺមាន240នាក់នេះម៉ៅម៉ៃសំហើយនារីម្នាក់ទៀតដែលខ្ញុំយោងដែរឈ្មោះសាន់សារ៉ាគាត់អត់មានបញ្ជាក់ថាតួលេខប្រមាណទេគាត់អត់ចាំច្បាស់ទេមាននារីម្នាក់ទៀតដែលខ្ញុំធ្វើការយោងថាប្រហែល100នាក់គេសម្លាប់នេះដែរគឺឈ្មោះសាឡេសសារ៉ាសាឡេសារ៉ោះនេះគាត់បញ្ជាក់ថាចំនួនដែលគាត់ឃើញដែលនៅក្នុងដំណើររបស់គាត់នឹងមានប្រហែលជា200នាក់អញ្ចឹងហើយឃើញថាចំនួននេះខុសគ្នាចំពោះតាមរ៉ោះអ៊ីម៉ាស់តាមរ៉ោះអ៊ីម៉ាស់នេះគឺឈ្មោះគាត់គឺតាមជុគឺមនុស្សតែមួយទេគ្រាន់តែជុគាត់ជាឈ្មោះហៅក្រៅហើយតាមជុនេះគាត់ថាក្រុមរបស់គាត់ដែលគេប្រមូលចេញពីវត្តខ្សាច់ប្រឆេះនោះដែរមាន50នាក់អញ្ចឹងហើយចំនួន40នាក់ដែលណូសតានិយាយ35នាក់ដែលអាម៉ាត់សូហ្វីយ៉ានិយាយនិងតាមរ៉ោះយ៉ាម៉ាស់ថា50នាក់ដែលគាត់និយាយគឺដំណើររបស់គាត់ពេលដែលគេប្រមូលផ្ដុំចេញពីវត្តខ្សាច់ប្រឆេះប៉ុន្តែចំពោះអ្នកផ្សេងទៀតគេមិនមែនបញ្ជូនគាត់ចេញពីវត្តខ្សាច់ប្រឆេះទេគេបញ្ជូនគាត់ចេញពីកន្លែងផ្សេងដូចជានៅផ្សារក្រូចឆ្មាអតីតផ្សារក្រូចឆ្មាគេបញ្ជូនក្រុមផ្សេងអញ្ចឹងនៅពេលដែលជួបជុំគ្នាគឺចំនួនហ្នឹងមិនមែន40នាក់ទេត្រូវតែលើស40នាក់ព្រោះមកក្រុមមាន40នាក់ទៅហើយហើយសាកសួរគាត់បញ្ជាក់ថាមាន200មានជាង200នាក់អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាតួលេខដែលខ្ញុំធ្វើការបង្ហាក់ផែលដែលវាយតម្លៃនៅក្នុងសភៅរបស់ខ្ញុំថាប្រហែលជា100នាក់ដែលវាលើសពី40នាក់វាតិចជាង200នាក់ចំនួនចុងក្រោយចំនួនថ្មីតើលោកអាចចងចាំបានទេលោកឆ្លើយនឹងចំនួនថ្មីសិនទៅហើយបើសិនជាមានបញ្ហាពាក់ព័ន្ធនឹងចំនួនពីមុននេះខាងមេធាវីគេអាចតាំងចំនួនលោកបានតរមតនបាទអរគុណលោកប្រធានសាក់សីគាត់បានសួរថាខ្ញុំបានជួបអាម៉ាត់សូហ្វីយ៉ាប្រមាណដងបើនិយាយពីការជួបក្រៅផ្លូវការច្រើនដងខ្ញុំមិនអាចចាំអស់ទេពីព្រោះគាត់នៅភូមិមួយដែលមិនឆ្ងាយពីភូមិកំណើតរបស់ខ្ញុំទេប៉ុន្តែការដែលជួបសម្ភាសសម្រាប់
thưa ca sắc xa sáu chiều rồi bọc nhóm nít đôi chiều miền mà đón đã khi nhóm ăn dùm phía cọt bọc bài và đặc rào mà tiết khi nhóm chuốc đầm mấy tiếng tốt mà vậy để cọt bàn giấy hay cọt mà tiết cứ chuốc không lẽ cả nạ xua sắp tục cọt vì bố khi nhóm sọt cọt tẻ cọt mà chẳng ai bị phùm bọc cọt mà chẳng ai bị phùm bọc nhóm bởi mạng tế Donc, si je comprends bien, pour nos atas, vous avez eu un entretien approfondi. Pour Ahmed Sophia, vous avez eu un entretien approfondi et un autre pour confirmer ses déclarations, c'est bien ça? Hay nâng mặt đồng tiết đâm bây bằng chết âm pi châm lai rồi bỏ quạt, ta anh chàng mẹn thế. Bạn, bạn, bàn tay, cái rồi bê đặc nhóm bàn chỗ thuật ca nữ. Slack like my home, Knong Niam G net. We peer the Knong carry a lies, hatch a crumb seven gate, eight, young clock band the two got did. Dial Kim Jam tag net seven gate. Chmo Mike Dixon got ban Anne. Away the Kim band the say Knong suppose I got snapped. Hãy ở quạt với cả cây đồng rơi bà cần lại là lưu quá xong cây đồng rơi hãy trong cõi quạt bất đất mới đầy từ lưu anh cả xa đã dương với cả thọt trong lòng bí dụng hợp bọc nhóm hãy miền bất đất xa mới đầy rồi bọc quạt thật quạt bàn tổ tù xa quạt nít cứ chìa biện bích rồi bọc quạt mềm Et donc, pour en terminer sur la question des chiffres, tels que vous avez mentionné dans Cuba, ce que vous indiquez donc, c'est que vous avez fait vous-même une moyenne des chiffres qui vous ont été donnés. Donc, pour être bien clair, parce que vous m'avez parlé de gens à la pagode, de gens au marché, dans l'extrait que je vous ai lu hier, donc le document E3-18-22, ERN en anglais 00078854, quand vous parlez de ces 100 personnes, vous dites au début du paragraphe, et je cite en anglais, « As one example, late 78, the Khmer Rouge gathered all those accused of crimes, both Cham and Khmer, into a house in three villages. » Donc, dans ce contexte-là, vous ne parlez pas de la pagode, vous ne parlez pas du marché, vous parlez bien de la maison à Trivillage. Donc ma question c'est le chiffre approximatif et la moyenne que vous avez faite de 100 chams, c'est vous qui l'avez déterminé, mais est-ce qu'on est bien d'accord que c'est en rapport avec la maison De ត្រីតែអញ្ចឹងមិនមែនទេចំនួនមួយរយនាក់នេះនៅក្នុងការសរសេររបស់ខ្ញុំមិនប្រើពាក្យថាមួយរយនាក់នៅក្នុងអភ័ន្តរសញ្ញាទេនៅក្នុង ការសើបការស្រាវជ្រាវសរសេរក្នុងបែបស្រាវជ្រាវជាលក្ខណៈ professional កាលណាគេប្រើអភ័ន្តរសញ្ញាគឺបានន័យថាអ្វីដែលសាកសីបាននិយាយនៅក្នុងអភ័ន្តរសញ្ញានេះគឺសាកសីនិយាយយ៉ាងម៉េចយើងត្រូវដាក់អញ្ចឹងអត់មានកែអត់មានវិភាគខ្លួនឯងបានទេ ប៉ុន្តែពាក្យថា 100 នាក់ដែលខ្ញុំបានសរសេរនៅក្នុងនេះគឺមិនដាក់នៅក្នុងអភ័ន្តរសញ្ញាទេអញ្ចឹងហើយ 100 នាក់នេះគឺតាមការវិភាគរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ដោយផ្អែកទៅលើសាក្សី 5 នាក់ណូសតាសាឡេសារ៉ោះម៉ៅម៉ៃសំតាមជុនិងអាហ្មាត់សូវីយ៉ាស់នេះដែលបានគាត់ផ្ដល់ព័ត៌មានឲ្យគឺមានចំនួនខុសៗគ្នា J'ai bien compris Excusez-moi, je vous interromps.
Ça, j'ai bien compris, il me semble l'avoir dit dans ma question. Ma question était différente. C'était ce chiffre-là, est-ce qu'on est bien d'accord que vous le citez en rapport avec la maison du village de Tri? C'est ça ma question. Est-ce que c'est en rapport avec la maison de Tri? ខ្ញុំយល់ហើយពីទូរបៀបធ្វើជំភាគរបស់លោកបាទចំនួន100នាក់នេះគឺកើតឡើងចំពោះករណីមួយគឺសម្រាប់តែករណីនារីដែលនៅលីវត្រូវបានគេចាប់បញ្ជូនទៅភូមិត្រាហើយគេបានធ្វើការបោះសម្អាតមុននឹងបោះសម្អាតមុននឹងគេសម្លាប់គេសួរថាអ្នកឯងជាជនជាតិអីចាមឬខ្មែរអញ្ចឹងនេះជាករណីមួយ100នាក់ប៉ុន្តែវាមានករណីផ្សេងផ្សេងទៀតហើយករណីនេះកើតរាល់ថ្ងៃExcusez-moi, je vais être obligé à chaque fois. Vraiment, j'essaye de poser des questions les plus précises possibles en fonction du peu de temps qui m'est imparti. Donc, vraiment, si vous pouvez répondre également le plus précisément possible. Donc, vous m'avez confirmé que oui, c'était en rapport avec la maison de Trier où il y avait les femmes non mariées. Je vous remercie de cette précision. Dans le cadre de vos entretiens avec Nusatas, nous savons que dans le cadre de son entretien du 10 juin 2000 qui a fait l'objet d'un PV du CDCAM document E3-9307 nous savons que Nusatas vous a indiqué qu'elle avait assisté personnellement à une exécution et en réalité devant les couches d'instruction et il me semble qu'elle était présente elle a reconnu qu'elle n'avait pas été elle-même témoin oculaire de ses faits. Et comme explication pour expliquer pourquoi elle avait menti sur le fait d'avoir été témoin oculaire, elle indique qu'elle avait envie qu'on lui rende justice. Donc moi, ma question va porter plus généralement sur, quand vous interrogez des personnes qui ont vécu des choses qui ont été traumatisantes ou qui estiment qu'elles veulent avoir justice, est-ce que, d'un point de vue psychologique, il n'y a pas un risque que parfois les déclarations, les récits que vous prenez, et là je parle spécifiquement dans le cadre des ouvrages Ukuba et The Cham Rebellion, est-ce qu'il n'y a pas des risques que parfois les informations ne soient pas exactes et ne correspondent pas à l'intégralité de la réalité des faits ou qu'il n'y ait pas des mélanges avec d'expériences d'autres personnes. Est-ce que c'est quelque chose à quoi vous avez pensé lorsque vous avez travaillé sur vos ouvrages? ប៉ុន្តែរយៈពេលច្រើនឆ្នាំក្រោយមកជួបម្ដងទៀតគាត់និយាយផ្សេងទៅទៀតប៉ុន្តែគ្រាន់តែមានលក្ខណៈខុសគ្នាតិចតួចមិនមែនថាផ្ទុយគ្នាទាំងស្រុងទេដោយសារនេះដោយសារការចងចាំរបស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់កាលណាពេលវេលាយូរទៅការចងចាំនោះកាន់តែបាត់បង់ទៅដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ម្សិលមិញអញ្ចឹងបើសិនជា10ឆ្នាំទៀតទៅសួរណូសតាសួរណូសតាអាចនិយាយមកផ្សេងវានឹងទៅទៀតហើយអ្វីដែលខ្ញុំសរសេរគឺយោងតាមអ្វីដែលគាត់បានប្រាប់ខ្ញុំហើយនៅពេលដែលខាងអ្នកសើបអង្កេតស្លាកដីខ្មែរក្រហមទៅសួរខ្ញុំក៏មានវត្តមានដែរហើយអ្វីដែលគាត់ថាកែយើងក៏ប្រប់កែទាំងអស់គ្នានេះហើយបញ្ជាក់ថាយើងគោរពនៅភាពសុក្រិតយុត្តិធម៌ចំពោះព័ត៌មានដែលផ្ដល់ឲ្យយើងយើងអត់មានការកែតម្រូវតាមដែលចិត្តយើងចង់បានទេហើយយើងក៏អត់បង្ខំសាកសីឲ្យនិយាយតាមដែលចិត្តយើងចង់បានដែរma question était un petit peu différente ខ្ញុំបាញ់មិញនេះខុសពីនឹងបន្តិចលោក
j'entends bien que avec le temps qui passe parfois les déclarations peuvent changer un petit peu, mais là en l'occurrence l'explication que Nosata s'est donnée elle-même, et là je renvoie au document qui est sa déclaration devant le juge d'instruction E3-5193 ERN en français 002-4-1-3 ERN en anglais 00-27-4-7-0-4 ERN en Khmer 00-2-0-4-4-5 et ça se poursuit sur la page suivante. Et voilà ce qu'elle indique. Je lui ai dit à M. Osman que j'avais vu ces exécutions parce que je voudrais faire en sorte que justice me soit rendue contre ces meurtriers. Fin de citation. Donc elle ne dit pas qu'elle vous a donné ces informations et qu'elles étaient erronées à cause du temps qui avait passé. Elle explique qu'elle a délibérément dit une chose qu'elle n'avait pas vue parce qu'elle avait un besoin de justice. Et donc ma question précisément, c'est est-ce que dans le cadre des entretiens que vous avez eus, vous avez conscience que parfois des gens comme Moussatas pouvaient donner des informations dont il n'était pas forcément personnellement témoin oculaire ou des informations qui étaient erronées parce qu'ils avaient besoin de justice. Est-ce quelque chose que vous avez pris en considération ou pas dans le cadre de vos recherches? La question du village du Tri, est-ce que vous avez fait des recherches sur qui étaient les responsables locaux à l'époque, et notamment qui était le chef de district? Nous avons entendu devant cette chambre un certain nombre de témoins, et je dois dire qu'il y a il subsiste un mystère au sujet du chef de district à Khmer. Est-ce que vous avez fait des recherches sur ce point? ស្គាល់ពីអ្នកគ្រប់គ្រងនៅមូលដ្ឋានជាពិសេសគឺជាវាយស្រុកដែរឬទេនៅភូមិត្រីគឺក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ស្រុកក្រូចឆ្មាហើយស្រុកក្រូចឆ្មានេះគណៈស្រុកដំបងជាងនិយាយចាប់ពីឆ្នាំ 75 ទៅគឺច្បាស់ណាស់គឺឈ្មោះតាផានោះគឺជាមនុស្សដែលចេញពីអតីតស្រុកដំបែ គេបានបញ្ជូនគាត់ឲ្យទៅធ្វើការជាឆ្វាយស្រុកប៉ុន្តែតាផាហ្នឹងត្រូវបានគេសម្លាប់ប្រហែលជានៅដើមឆ្នាំ 77 ដោយសារពេលនោះគឺមានការបោះសម្អាតកម្មាភិបាលនៅក្នុងភូមិភាគបុព្វាតាផានិងកម្មាភិបាលផ្សេងទៀតត្រូវបានបោះសម្អាតដូចគ្នានៅក្នុងស្រុកក្រូចឆ្មានេះហើយបន្ទាប់ពីតាផាគឺមានមនុស្សម្នាក់ដែលជាចំណិត
robot cao pok hay chỉ sạch nhiệt robot cao pok hoặc đài từ ban kỳ bình chun vì phun phịa đàn đá vì sọc chùm ca lơ tới từ áo cục crong là sọc rụt mà hay bọc côn nít chmu tà hô nó sẽ máy nút cái hai tà hô hay nơi khăn bọt sầm phía bọc nhóm đã tẹt tôn rừng ca sầm lập chun chết chàm chân nam chất sập phẩm phẩm chất sập phẩm bấy nít ư nhạc rụt nít sọc tà hô bọn tay mặt đó bà chú bán tà hô từ ban đồ chmu tà hô nít cứ chia diêm lẹ bà vọt rồi bọc luôn lẹ sắp cục ông phí giả cam phiếp này ca xâm lạm này ca tà thu khó trời nhông nông niêm chứ nẹ thư ca nơi xa hạ chạc rõm sớm kết nhóm thọc bàn tay chuốc nhóm khơi thác quạt cả họ mới rôi phía rôi tay mà đó cứ ấp tà thu skoal này ca xâm lạm này tê. Je vous pose cette question aussi parce qu'à un moment, vous évoquez dans votre ouvrage le récit de Saleh Samat et vous évoquez à un moment son voyage à moto avec le chef du district pour assister à une réunion. Et lui, lorsqu'on l'interroge sur le chef de, ce chef de district, il indique que ce chef de district est aujourd'hui décédé. Donc, ma question est de savoir est-ce que on parle du même chef de district que ce fameux haut, est-ce que c'est bien ce haut en question ou est-ce que le moment où vous évoquez le récit de Saleh Samat, il s'agit d'un autre chef de district? Chẳng khi ông chẳng xua lô thật tái dương của phong tình dây pita hô đó chả vài sẵn nó cứ rư có anh dây pina xe anh tiệt. Nẹ đã chọn chăm gọt một chùm nguồn thông gọt từ gọt miền ca dù lòng lòm bị thay chú vài sẵn nơi khăn nông xe máy khmai cả hóa miền mà nút bây rụp từ tù khóc trời chìa cả nạ sọc để hào thà cái nạ sọc hay cái nạ này miền bắc thiên chiết để hào thà lê kha mà nè nụ lê kha mà nè miền sơn mai chực mà nè cứ bầy nè hay bê khá nè khá cho lòm thà nụ lê kha nó có quạt hai thà cho vài sọc có cái hai quạt hai thà cái nạ sọc đấy hay sơn mai chực mà nụ tí bầy nó có quạt ai cho lòm đấy còn tới bên dây lục sợi su thà cho vài sọc đã slap rồi có thà lê kha sọc đất sạp cứ và hai chia sầm đá từ lư tập hà rồi có xã cà rây bọc quạt bị rụt tiệt nơi cái nạn sọc rụt mà nâng bộ tập hà hay nâng cà mạp bị bàn được sọc rụt mà nấy bàn kê sầm lạp nó bê là phùm phía cần đá nâng phùm phía nhiệt đầy trồn tạp đoàn. Je reviendrai éventuellement sur ce point plus tard. Je voudrais avancer sur votre travail. Et vous avez indiqué hier, ce me semble, que vous avez eu à plusieurs reprises, vous avez pu constater que des choses avaient pu vous être dites par les personnes que vous avez entendues et que par la suite, ces changements pouvaient varier, que c'était de leur responsabilité. Est-ce que, de façon générale, dans le cadre de vos ouvrages et de votre travail, vous avez systématiquement rencontré les gens plusieurs fois, ou est-ce que c'est globalement, compte tenu du temps que vous aviez, un seul entretien approfondi que vous avez mené avec ces différentes personnes? Ou est-ce que c'est
ចំពោះមនុស្សដែលនៅមិនឆ្ងាយពីស្រុកកំណើតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំមកសាឆ្លងកាត់ភូមិរបស់គាត់ហើយក៏ចូលលេងជាមួយគាត់ជាធម្មតាប៉ុន្តែការសម្ភាសគឺតែម្ដងឬក៏អាចផ្ទៀងផ្ទាត់ម្ដងពីរដងខ្ញុំមិនចាំអស់ទេលោកស្រីជម្រាបឲ្យត្រង់ព្រោះការសម្ភាសពី2016ហើយឥឡូវវា16ឆ្នាំហើយ Je voudrais maintenant m'intéresser à les documents d'époque et les documents antérieurs du nombre de votre interrogatoire, monsieur le coprocureur, sur la question du nombre de Cham au Cambodge, vous aviez choisi de ne pas effectuer de recherche sur le recensement qui avait été effectué par les Français dans une période intérieure. Si j'ai bien compris votre déposition, vous allez m'expliquer si je me trompe, vous aviez indiqué que vous aviez considéré que, de façon générale, ce recensement n'était pas fiable parce que vous aviez rencontré un témoin qui travaillait dans une plantation gérée par des Français et qu'un jour, des personnes étaient venues interroger les gens sur cette plantation et qu'ils n'avaient pas fait de distinction dans les travailleurs entre Khmer et Cham. Est-ce que j'ai bien compris que c'est la raison pour laquelle vous avez considéré que le recensement effectué par les Français n'était pas fiable? Et pour être complète à l'attention de la Chambre des parties, je fais référence à l'article du Campaign Post, document E3-9680, qui n'existe qu'en anglais, à l'URN 01-1-9-9-5-5-7. ជនជាតិចាមដែលខ្ញុំបានជួបប្រាប់ខ្ញុំគឺគាត់និយាយថាគាត់មិនដែលឃើញអំពីការរាប់ចំនួនជនជាតិចាមជាក់លក្ខណាមួយទេខ្ញុំមិនបាច់លើកពីសម័យអតីតកាលទេសូម្បីតែពេលដែលខ្ញុំដឹងក្តីក្រោយពីចិត្ត71មកដល់បច្ចុប្បន្ននេះអត់មានរដ្ឋាភិបាលធ្វើការជំរឿន តែចំពោះចំនួនជនជាតិចាមទេនៅក្នុងឃុំមួយគេត្រូវការដឹងចំនួនមនុស្សនៅក្នុងឃុំនោះប្រមាណគេចម្រឿនមនុស្សទូទៅនៅក្នុងភូមិមួយគឺគេចម្រួនចម្រឿនចំនួនមនុស្សទូទៅក្នុងភូមិដោយគ្មានការបែងចែកអ្នកណាជាចាមអ្នកណាជាខ្មែរឬក៏អ្នកណាជាជនជាតិអីផ្សេងទេហើយជាក់ស្ដែងដោយអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណដែលខ្ញុំកាន់នេះ អត់មានដាក់ថាអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណជាជនជាតិចាមទេអត់មានបញ្ជាក់ទេហើយបើមិនប្រើជនជាតិចាមដាក់ថាខ្មែរអ៊ីស្លាមក៏អត់មានដែរគឺដាក់សញ្ជាតិខ្មែរឬក៏កម្ពុជាដូចដែលអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណដែលបងប្អូនខ្មែរកាន់អញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងជំនាន់មុនហើយជំនាន់នេះក៏អត់ខុសគ្នាដែរបើសិនជាលោកស្រីមិនជឿទៅទៅអ្នកតំណងមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលកាន់បញ្ជីហ្នឹងនៅក្រសួងនានាគឺ Um,
Vous avez indiqué que vous n'avez pas fait de recherche sur le recensement. Ma question, c'est est-ce que, sans avoir fait des recherches sur le recensement français, est-ce que vous pouvez savoir quelles ont été les méthodes utilisées à ce moment-là pour effectuer ces recherches? Est-ce que, par exemple, vous êtes allé dans les bibliothèques ou les archives pour consulter les documents relatifs à ce recensement, comme par exemple Ben Kiernan a pu le faire? Est-ce que vous-même, vous avez effectué ces recherches? J'ai compris que vous avez considéré que ce recensement n'était pas fiable, mais est-ce que vous avez vous-même fait les démarches pour savoir comment ce recensement avait été fait, où il avait été fait, dans quelles conditions, etc. ខ្ញុំនៅតែបញ្ជាក់ដដែលថាអ្វីដែលខ្ញុំដឹងពីអ្នកដែលខ្ញុំសភាគឺអត់ដែលបានជួបប្រទេសនឹងការជំរឿនទេដែលគាត់អាយុច្រើនណាស់ហើយ ចឹងហើយខ្ញុំមិនជឿថាមានការជំរឿនណាដែលយើងអាចយកជាផ្លូវការបានទេចឹងហើយបានជាខ្ញុំអត់ធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវអំពីជំរឿនទេប៉ុន្តែទូរលេខដែលខ្ញុំបានយកមកប្រើគឺដកស្រង់ពីមនុស្សមួយចំនួនសំទោសមនុស្សម្នាក់ដែលខ្ញុំទុកចិត្តជាងគេដែលគាត់ធ្វើការជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំ ខាងដឹកនាំជនជាតិចាមទូទាំងប្រទេសកាលពីសម័យនេះសង្គមរាស្ត្រនិយមរហូតមកដល់សម័យលន់នល់គាត់ឈ្មោះរេះឡោះហើយថ្នាក់ដឹកនាំកំពូលរបស់ជនជាតិចាមនេះកាលសម័យនោះគេហៅថាចាងវាងនេះគាត់មានខ្សែបណ្ដាញរបស់គាត់តាមភូមិនីមួយៗដែលហៅថាហាកឹមដែលយើងបានពិភាក្សាកាលពីខ្ញុំធ្វើ បានអះអាងពីដំបងពីបញ្ជាក់ពីរឿងទួលនីតិរបស់ហាកឹមគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងជនជាតិចាមជាអ្នកគ្រប់គ្រងសាសនាអ៊ីស្លាមនៅក្នុងភូមិអញ្ចឹងចំនួនដែលយើងយកពីហាកឹមនោះគឺច្បាស់ហាកឹមនេះនៅក្នុងភូមិមួយមានហាកឹមម្នាក់អញ្ចឹងហាកឹមម្នាក់នោះគាត់រាយការណ៍មកថ្នាក់ដឹកនាំលើរបស់គាត់ថានៅក្នុងភូមិនេះមានជនជាតិចាមប្រមាណនៅក្នុងភូមិនោះមានជនជាតិចាមប្រមាណអញ្ចឹងចំនួនហាកឹមរាយការណ៍មួយៗតាមភូមិ យកមកបុកសរុបនៅថ្នាក់ជាតិទៅគឺចំនួនមួយដែលខ្ញុំជឿជាក់ថាទុកចិត្តប៉ុន្តែដោយសារថាលោករេះឡោះហ្នឹងគាត់ត្រូវបានគេសម្លាប់នៅសម័យខ្មែរក្រហមហើយខ្ញុំបានជួបសាក្សីដែលឈ្មោះសាក្រិយាអាដាមដែលគាត់អះអាងថាគាត់ធ្វើការជិតស្និទ្ធជាមួយរោគរេះឡោះហ្នឹងក្នុងការរាប់ចំនួនជនជាតិចាមកាលពីសម័យមុនខ្មែរក្រហម Vous évoquez des statistiques qui auraient été dressées sous l'ancien régime et des rapports qui auraient été dressés sous l'ancien régime. Est-ce que ce sont des documents que vous avez pu consulter ou c'est simplement des choses que les personnes avec qui vous êtes entretenu et en qui vous avez confiance vous ont dit? Est-ce que vous avez consulté des documents à ce sujet ou c'est simplement des témoignages oraux que vous avez récupérés? ការលើកពីចំនួននេះគឺអត់ឃើញមានជាឯកសារផ្ទាល់ទេគឺការអះអាងរបស់សាក្សីដែលខ្ញុំបានសម្ភាសន៍ហើយសួរថាឯកសារផ្ទាល់ហ្នឹងមានឬក៏មិនមានប្រកបណាស់ 100% ការរាប់ចំនួនជាលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រត្រឹមត្រូវគឺមានឯកសារប៉ុន្តែឯកសារនេះដោយសារថាខ្មែរក្រហមហ្នឹងហើយជាអ្នកបំផ្លាញជាអ្នកដុតចោល ហើយអញ្ចឹងខ្លួនជាអ្នកដុតចោលហើយមកសួរខ្ញុំតើឯកសារនៅណាឲ្យខ្ញុំឆ្លើយថាយ៉ាងម៉េចបើគេបំផ្លាញចោលអស់ទៅហើយហើយមកសួរធ្វើពើថាឯកសារនៅណាឲ្យទៅរកមកសួរខ្លួនឯងវិញតើហេតុអីបានជាបំផ្លាញឯកសារទាំងអស់នោះចោល Enfin,
Moi, je ne suis pas là pour répondre aux questions, je suis là pour vous en poser. Simplement, parce que vous avez parlé de statistiques et de rapports, vous voulez être sûr, on était bien clair que c'était ce qu'on vous en a dit oralement. Vous venez de confirmer ce point, c'est clair pour moi. Ma question est donc la suivante, j'ai bien compris que vous êtes rapproché de gens en qui vous aviez confiance. Mais là, je voudrais savoir, au niveau d'une approche scientifique de chercheur, est-ce que même s'il y a des documents que vous pouvez éventuellement contester ou recouper avec d'autres points, est-ce que ce n'est pas logique, dans le cadre d'une recherche scientifique qui se veut rigoureuse, d'aller consulter tous les documents qui existent sur une question, et notamment les recensements français utilisés à l'époque, ne serait-ce que pour pouvoir dire, vous-même, après les avoir consultés, pourquoi vous estimez qu'ils ne sont pas fiables ou qu'est-ce qui manque dans ces recherches? Est-ce que le fait de s'en tenir aux simples déclarations de témoins que vous avez entendues n'est pas un raccourci un peu trop rapide dans le cadre d'une recherche scientifique? លោកទៀងសន្តានខ្លួនឯងថាជំរឿននឹងមិនអាចយកជាការបានអញ្ចឹងមែនទេបើសិនជាលោកស្រីមិនជឿសាក់សីរបស់ខ្ញុំដល់បានប្រាប់ហើយជឿលើជំរឿនរបស់បារាំងឥឡូវលោកស្រីសូមលោកស្រីបង្ហាញខ្ញុំទូរលេខឲ្យច្បាស់ថា នៅសម័យដែលបារាំងធ្វើនឹងមានភូមិខ្មែរមានភូមិចាមមានប្រមាណទូទាំងប្រទេសមិនអញ្ចឹងទេអ្នកជំនាញលោកអ្នកជំនាញក្នុងឋានៈជាអ្នកជំនាញគេហៅសាក់សីជំនាញអញ្ចឹងលោកមានកាតព្វកិច្ចត្រូវឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរដែលសួរទៅតាមកម្រិតនិងទំហំវិសាលភាពនៃភាពជំនាញរបស់លោកដើម្បីឆ្លើយតបដើម្បីបញ្ជាក់ថាស្នាដៃនិពន្ធរបស់លោកនោះ មានមូលដ្ឋានកម្រិតណាដើម្បីឲ្យអង្គជំរះយកឯកសារទាំងនោះធ្វើជាមូលដ្ឋានក្នុងការពិចារណាដើម្បីស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះលោកមានមូលដ្ឋានអីគឺឆ្លើយតបកម្រិតប៉ុណ្ណឹងបើលោកមិនដឹងទេគឺលោកអាចឆ្លើយថាមិនដឹងឬក៏កម្រិតដែលលោកបានធ្វើគឺប៉ុណ្ណឹងទី2ក៏លោកមិនគប្បីប្រើប្រាស់ នៅចម្លើយតបរបស់លោកដោយផ្អែកលើមូលដ្ឋាននៃមុខងាររបស់លោកដែលលោកចោះធ្វើផ្ទាល់អនុវត្តផ្ទាល់នៅក្នុងឋានៈលោកដែលជាអ្នកវិភាគនៅក្នុងការិយាល័យសហគមន៍សើបអង្គការដែរព្រោះអង្គជំរះបានលើកឋានៈរបស់លោកបានសម្រេចថាលោកជាអ្នកជំនាញពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងជនជាតិចាមនេះតែលោកយល់ទេលោកមិនអាចរុញឲ្យភាគីឬក៏ចៅក្រមទៅសរោឯណាទេ សួរនេះគឺដើម្បីចង់ដឹងថាតើតម្លៃជាភស្តុតាងតម្លៃនឹងតំនួនជាភស្តុតាងនៃស្នាដៃរបស់លោកដែលដាក់ចូលទៅក្នុងទំរឿងទំនុំរឿងនេះវាមានតម្រិតណាបាទអានេះជាប្រភេទទំនួដែលសួរដោយភាគីជនជាប់ចោតជាភាគីការពារក្តីណាគេមានប្រភេទមានវិធីសាស្ត្រក្នុងការសួរច្រើនប្រភេទច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងបាទរួមទាំងសួរផ្ទុញ ផងដើម្បីបញ្ជាក់រំលឹកឲ្យឃើញថាតើរឿងនេះវាពិតឬក៏វាមិនពិតវាមានមូលដ្ឋានគ្រប់គ្រាន់គួរឲ្យជឿបានឬក៏មិនជឿបានបាទលោកយល់ទេអញ្ចឹងលោកឆ្លើយតបកម្រិតតែលោកបានដែលលោកមានភាពអាចជឿជាក់បានហើយលោកមានមូលដ្ឋានក្នុងការរៀបចំសុភើហើយឆ្លើយតបនឹងសំណួរកម្រិតប៉ុណ្ណឹងគឺគ្រប់គ្រាន់ហើយសមជាអ្នកជំនាញហើយហើយកុំលោកកុំឲ្យលៀនចេញកណៃលើកលោកលៀនចេញឆ្ងាយពីនេះ បញ្ហាវាអាចមានពីរទីមួយអត់ប្រយោជន៍ព្រោះវាខុសពីគោលបំណងរបស់អង្គជំរះក្នុងការស្ដាប់ទៅខែកម្មរបស់លោកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងស្នាដៃនិពន្ធរបស់លោកដែលជាភស្តុតាងនៅក្នុងរឿងក្តីបាទបញ្ហាទី2វាអាចដាក់បន្ទុកទៅលើលោកសំណួរវាអាចមានបញ្ហាច្រើនដោយលោកឆ្លើយពីម្សិលមិញអញ្ចឹងកាលណាលោកលៀនចេញកាន់តែឆ្ងាយវាបន្ទុកបញ្ហាទំនួនមកលើលោកពេលវេលាកាន់តែវែងនៅក្នុងការតាំងសំណួរដីដៅគឺទាមទារច្រើនវាបញ្ហាច្រើន
But Okun Lopatin, Kim Jol, I somto dial the Yeta way l prum diet. But die away the chum the yay the dial. Got no term and chew, no the sew the dial. Chang Hai, Banchibon come chat, I chum the yay the got wing.
Say the quat chứa do mà bằng hai mà. Say the ta barang phơ trâm trâu do mà bằng hai. Vì bước nhóm ạc mình ấy, ca chá lại tóm năng xùm nô rô bọc quát lớp bi ở vầy đẹp nhóm sáu chú điều khơi tê lộ bà thiên. Rừng chưa mình chưa mến phía kia thế. Ca lại lộn dây nâng cứ cố đáy cứ lộn dây ở trong ông dùm rẽ nè. Đạp thế, chưa thế. Ca chưa mình chưa ca vi đầm lái phó táng nâng tùm ngôn. Này phó táng cứ ông dùm rẽ, chứ nè vi đầm lái thế. Và anh ấy chưa sức bọc phía kia đầm mây đầm lịch thả tớ vì vậy để chia thân đại niệm này luôn kết thà do mà đã thân ông rương phía kia khang mà khang theo cho đã thân ông rương đi ta vì miền tổng ngôn rồi còn lại pro tang cầm đặt na chứ ông chỉ mới đắc cái sao thôi đại phải lương mùa tháng đấy cả tuổi đại đó nó cái thơ bật tẹt chợt do bật tẹt chợt do cầm nọ hay nó ngay ta bị nứt mưa về làm lại chẳng cô đại vào lúc hay lúc cái thời gì cái không niệm mà ta ơi ông chỉ mới đắc thế mình vậy ơi nghe tới lại tôm nó tổng nô phía kia mới bắn đại không bẩm nó ơi ông nhá sắp thế, phía kia phê chưa sắp còn bật to ca tăng sầm nốt đến đâu chứ bu, lục thế phần cô đại bảo này ca suốt đến đâu này thì nick group từng ngõ cứ oi ông chấm ra, sắp của ông chấm ra như này do từ bị chà ra ná sầm rách trong cày, mà lục xây bật to ca tăng sầm nốt đến đâu to là tiếc. Je vais peut-être du coup répéter ma question que vous compreniez bien. Là, je suis, nous avons aussi différents écrits de différents experts, différents auteurs. Et je m'attends, ce qui m'intéresse, c'est votre démarche scientifique dans le cadre de la rédaction de votre ouvrage. Donc, ma question par rapport à votre démarche scientifique, c'était de savoir si vous ne trouvez pas que c'est un raccourci, que c'est quelque chose qui ampute votre réflexion de ne pas vous référer à toutes les toute la documentation qui existait au sujet des recensements qui ont pu être menés, ne serait-ce que pour avoir vous, une critique objective de ces éléments. J'ai bien compris que vous êtes référé à ce qu'on vous a dit, à ce que des témoins vous ont dit, mais vous-même, vous avez choisi de ne pas faire de recherche sur ce point. Et ma question, encore une fois, c'est est-ce que ce n'est pas quelque chose qui ampute votre réflexion? ការត្រិះរិះពិចារណារបស់លោកទេការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំគឺធ្វើទៅតាមលទ្ធភាពទៅតាមសមត្ថភាពដែលអាចខ្ញុំធ្វើបានអញ្ចឹងសមត្ថភាពរបស់ខ្ញុំលទ្ធភាពដែលខ្ញុំមានគឺជួបសាក់សីដែលនៅរស់ហើយក៏មិនអាចជួបសាក់សីដែលស្លាប់បានដែរហើយខ្ញុំក៏អត់មានលទ្ធភាពជិះយន្តហោះទៅប្រទេសបារាំងដើម្បីទៅសុំមើលឯកសារបារាំងរាប់ចំនួនជនជាតិចាមបានដែរEst-ce que dans le cadre de votre travail de recherche au CDCAM, il vous arrive d'adresser des courriers à des personnes ressources qui ne sont pas forcément au Cambodge pour avoir des informations sur des éléments que ces gens pourraient détenir. Vous avez indiqué que vous avez pu vous entretenir avec certains auteurs qui, eux, ont travaillé sur d'autres documents. Est-ce que, dans le cadre d'un travail de recherche, ces échanges de documentation ne sont pas des choses qui sont courantes? Je comprends bien que vous ne pouviez pas aller en France pour avoir ces documents, mais est-ce qu'il n'y avait pas d'autres moyens dans le cadre des recherches ខ្ញុំធ្លាប់បានស្គាល់អ្នកនិពន្ធសិភៅខាងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរក្រហមនេះតាមរយៈការទំនាក់ទំនងតាមអ៊ីមែលប៉ុន្តែអ្វីដែលប្រភពដែលខ្ញុំប្រើប្រាស់ភាគច្រើននៅក្នុងសភៅគឺអត់យោងអ្វីតាមគាត់សរសេរទេពីព្រោះគាត់លទ្ធភាពខ្ញុំមិនអួតខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែលទ្ធភាពដែលគាត់ជួបសាក្សីជួបជនរងគ្រោះ
ມັນເລືອກខ្ញុំទេ Je vais du coup passer à un autre point au sujet de cette discussion sur le recensement et le nombre de Cham qui étaient présents au Cambodge au moins 1974 et sur les différents travaux sur cette question qui ont lieu et qui ont fait l'objet de différents rapport ou article devant cette chambre. Est-ce que vous avez pris connaissance du rapport d'expertise démographique de Mme Ysa Tabo, un document le 3/2413, ça c'est à l'attention de la chambre des partis. Est-ce que vous en avez pris connaissance et surtout, est-ce que vous avez les compétences techniques pour comprendre les formules démographiques qui sont détaillées dans le cadre de ce rapport démographique? La réponse n'a pas besoin d'être longue. C'est, est-ce que vous en avez connaissance? Est-ce que vous avez les compétences pour l'analyser? Oui, non, oui. Sinon, on peut poursuivre. Vous avez travaillé spécifiquement sur les Cham dans le cadre du Cambodge démocratique. Ma question est de savoir, au moment où vous abordez votre travail, est-ce que vous avez commencé par faire un travail de recherche général sur les politiques en général du Cambodge démocratique, sur les documents d'époque? Est-ce que ce travail s'est fait avant votre travail de recherche sur le terrain avec les entretiens que vous avez menés avec les témoins que vous avez entendus? Est-ce que c'est quelque chose que vous avez fait avant ces entretiens ou c'est quelque chose qui est intervenu plus tard dans le cadre de la rédaction de votre ouvrage? Supporti mui robot nhóm cứ trong an ai cái xa một an ai cái xa đại trong rộ ban tu sải chia chụp lại xa phìp chia cầm nọt hết ai cái xa tu lệch đại đồng co tục nằm chậm đồ ai cái xa trong an ai cái xa miền ai cái xa miền tầm nẹt tầm non đằng nẹt tu chun chiết chạm đại cái chập bên chun mao so mà phay mui ai nhóm có cho từ ស្រាវជ្រាវជួបក្រុមគ្រួសាររបស់ម្ចាស់ចម្លើយសារភាពហ្នឹងហើយក្រុមគ្រួសារនីមួយៗបញ្ជាក់ថាគាត់បាត់បង់សមាជិកនៅក្នុងគ្រួសារគាត់អញ្ចឹងមែនហើយនេះសភៅទី1ប៉ុន្តែសម្រាប់សភៅទី2របស់ខ្ញុំគឺអត់មានឯកសារណាដែលប្រើប្រាស់សម្រាប់សរសេរសភៅទី2នេះច្រើនទេឯកសារសំខាន់ជាងគេគឺឯកសារទូរលេខលេខ 15 ដែលបាននិយាយអំពីការជំនឿជនជាតិចាមចេញពីភូមិភាគបូព៌ានៅចុងឆ្នាំ75ហើយឯកសារនេះហាក់ដូចជាមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងការជំនឿជនជាតិចាមក្រោយពេលដែលគេបង្ក្រាបការបះបោររួចហើយសភៅទី2នេះគឺភាគច្រើនគឺអាស្រ័យទៅលើការសម្ភាររបស់ខ្ញុំជាមួយជនរងគ្រោះដែល ធ្លាប់ចូលរួមនៅក្នុងការបះបោរដែលសេះសល់ពីការគេសម្លាប់ផ្សេងផ្សេងហើយនឹងជនដៃដល់ដែលបម្រើការមួយចំនួនតិចទេមិនច្រើនទេដែលធ្លាប់ធ្វើការនៅមន្ទីរសន្តិសុខស្រុកព្រូឆ្មា
Vous avez notamment évoqué les déplacements de Cham à certains endroits. Ma question, c'est est-ce que dans le cadre de ce travail-là, vous vous êtes intéressé aux déplacements de population en général? Parce que, en tout cas, c'est ce que nous avons vu dans le cadre du procès 02-1 et un petit peu dans le cadre de ce procès, il y a eu différents mouvements de population qui concernaient l'ensemble de la population au sein du Cambodia démocratique et pas uniquement les Cham. Ma question est de savoir, est-ce que vous avez pu faire des recherches sur ces mouvements généraux pour voir si ces déplacements de Cham s'inscrivaient dans ces mouvements généraux de population ou pas? ខ្ញុំធ្លាប់សម្ភាសមនុស្សដែលត្រូវបានគេជំលៀសគឺបានន័យថាមានការជំលៀសទូទៅជំលៀសនេះគឺមិនមែនកើតចិត្តចិត្តសប្រាំទេបើសាក់សីមួយចំនួនគេជំលៀសតាំងពីចិត្តសបីនៅពេលដែលមានសង្គ្រាមរវាងខ្មែរក្រហមនិងលន់នល់ ភូមិណាដែលមានសង្គ្រាមច្រើនខ្មែរក្រហមគៀបប្រជាជននឹងឲ្យរត់ទៅកន្លែងភូមិផ្សេងទៅនៅស្រុកផ្សេងនេះជាការជំលៀសមួយជំលៀសទី2ជំលៀសនៅពេលដែលខ្មែរក្រហមវាយលុកបានទីក្រុងភ្នំពេញហើយនិងទីរួមខេត្តទីក្រុងផ្សេងៗទៀតនៅទូទាំងប្រទេសហ្នឹងនឹងថ្ងៃ15មេសាចិត្តសប្រាំគេជំលៀសម្សាទៀតជំលៀសនេះគឺជំលៀសប្រជាជនចេញពីទីក្រុង បានន័យថាគេចាត់ដល់ប្រជាជននឹងជាប្រជាជនថ្មីមិនគ្រប់គ្រងគោលនយោបាយរបស់គេតាំងពីដើមមកគេហៅថាប្រជាជនថ្មីអញ្ចឹងទីក្រុងយកទៅដាក់តាមជនបទទាំងអស់ហើយអ្នកដែលបងប្អូនចាមដែលរស់នៅទីក្រុងហ្នឹងប៉ះពាល់ដូចគ្នាជំលៀសម្សាទៀតគឺនៅក្នុងចុងឆ្នាំ 75ប្រហែលជាខែ11ខែ12គឺជំលៀសនេះគឺ យើងសង្កេតឃើញថាជំលៀសជនជាតិចាមពិសេសគឺចាមនៅក្នុងស្រុកក្រូចឆ្មាស្រុកកងមាសស្រុកកំពង់ស្រៀមស្រុកត្បូងឃ្មុំនៅភូមិភាគបូព៌ាផងភូមិភាគខាងជើងផងកាលដំបូងគេហៅភូមិភាគឧត្តរហើយជំលៀសនេះគឺបញ្ហាជំលៀសនេះតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំគឺ បាទសុំទោសជំលៀសទៅចាមទេដោយសារចាមបង្កើតបញ្ហាបះបោហ្នឹងវាមានបញ្ហាបះបោហ្នឹងធ្ងន់ធ្ងរហើយខ្មែរក្រហមគិតថាទុកឲ្យបងប្អូនចាមរស់នៅជាសហគមន៍របស់ខ្លួនទៀតវាអាចនឹងមានករណីបះបោហ្នឹងនៅកន្លែងផ្សេងទៀតអញ្ចឹងហើយដើម្បីជៀសវាងបញ្ហានេះត្រូវតែជំលៀសហើយជំលៀសនេះមិនមែនជំលៀស ក្នុងភូមិមួយយកទៅបងប្អូនចាមមកភូមិហ្នឹងយកទៅដាក់នៅកន្លែងផ្សេងទៀតដែលសិតតែបងប្អូនចាមទេគឺជំលៀសបំបែកកាត់ជា2-3គ្រួសារទៅនៅភូមិជាមួយបងប្អូនខ្មែរ2-3គ្រួសារនេះទៅនៅជាមួយភូមិខ្មែរផ្សេងទៀតអញ្ចឹងជំលៀសនេះគឺដើម្បីបំបត្តិអត្តសញ្ញាណលែងមានជាសហគមន៍ចាមលែងមានជាជនជាតិចាម ហើយងាយស្រួលក្នុងការគេតាមដានមើលបាទអរគុណណាស់ហើយខ្ញុំសូមរំលឹកជំនាញម្តងទៀតសូមអ្នកជំនាញស្ដាប់សំណួរឲ្យបានសំណួរមិនខ្លីទេដល់យើងសួរវែងទៅវាអាចជាន់នឹងសំណួរក្រោយទៀតសំណួរមិនគឺក៏គាត់ចង់ដឹងថាតើការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់លោកអំពីការជំនាញហ្នឹងគឺការគោលដៅដែលលោក Je vous remercie pour rebondir sur
votre dernière longue réponse, vous dites que vous avez constaté dans le cadre de vos entretiens que les déplacements de population ne concernaient que les Cham pour la troisième vague de déplacement que vous évoquez. Est-ce que dans le cadre de vos entretiens, vous avez mené des entretiens avec d'autres personnes que des Cham, à savoir des Khmers de la même localité, pour savoir quels ont été leurs éventuels déplacements pendant cette même période? Est-ce que vous avez eu des entretiens avec d'autres personnes que des Cham? ថាឃើញបងប្អូនចាមដែលនៅភូមិជាប់គាត់នោះត្រូវបានគេជម្លៀសអញ្ចឹងមែនest-ce que vous pouvez indiquer à une fourchette de personnes avec lesquelles vous êtes entretenu et vous me parlez de Cham, du village voisin, donc dans quel village avez-vous interroger ces personnes? អ្នកទាំងនោះនៅក្នុងភូមិណាដែរដែលលោកថាភូមិក្បែរភូមិចាមហ្នឹងខ្ញុំមិនអាចកំណត់ចំនួនអ្វីដែលខ្ញុំចាំបានទេពីព្រោះវាយូរហើយហើយអ្នកដែលខ្ញុំសម្ភាសហ្នឹងគឺมันឆ្ងាយពីភូមិស្វាយឃ្លាំងហ្នឹងទេអ្នកដែលនៅក្នុងឃុំជាមួយគ្នាហ្នឹងគ្រាន់តែភូមិគាត់ភូមិខ្មែរដូចជាខ្ញុំចាំស័ក្តិសិទ្ធិម្នាក់ឈ្មោះឈុំគាខ្ញុំបានសម្ភាសដែរហើយមានឈ្មោះឌីនប៉ែតក៏ខ្ញុំធ្លាប់បានសម្ភាសដែរមានអ្នកផ្សេងផ្សេងទៀតMonsieur le Président, je vois l'heure. Est-ce que vous voulez me marquer la pause maintenant? លោកប្រធានខ្ញុំមើលទៅឃើញដល់ម៉ោងសម្រាប់ហើយតើលោកប្រធានសម្រាប់សិនឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដល់មិនបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសកម្មភាពមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការក្រុមរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំមិមស័ក្តិសិទ្ធិដល់ស័ក្តិសិទ្ធិជំនាញរូបនេះនៅក្នុងឡងពេលសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមន្ត្រីច្បាប់ជាន់ខ្ពស់នៃការិយាល័យថៃក្រមធំគេមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេវាកម្មក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះវិញនៅវេលាម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ